Эгарде саха сире, эхеги саха национальный кордорер эхтинера кампания телевидения тигер сэхэн сире бирини кэрогот, а уэнна мин итайчы Георгий Белоусов. Бүгін мин бирим ыгалжыта чахчыдаганы кихи, кихини кэрэхсетер, сэнгэрдер, уэнна билден турабихи кинини олухынген өтіктыбыт, олкудук саха республикатын культуратын үтюэлэх үлэхэте, саха республикатын культуратын бачуаттах үлэхэте. Драма уэнна кине биллер артыха, гражданский кильбен белия кахайна, нюрба уэнна сунтар улустарын бачуатта гражданина. Фрументий Петрович Сафронов гадзитыш. Фрументий Петрович жаттон вастан туран беги ингрибутин ылынан бу сехен сире бириге келбиккер махтана быт. Вонаттон бири битта ататерини тон сехен сиреген. Эн боллағаттон бу сүддәг бай исхохана олоғын сехеніттен де бияға сехерги түхергер. Беги исурапиттан бағара быт. Вонаттон мен руккаттан эйін бу Фрументий ден аккынан билевин. Оны бу аға хастайжаннор эн докторунда болуннор, эй, Фрументий дуо ден, оттон сёго мақтая этайчилер. Дикте ате, бу Фрументий ден, ким атта бутай туға исхоннаға аты, че бунда кимтен кине қантақанақ болаған. Так, че, Георгий, мен оттон бүлі өрес берегар, өз үрақ, төбәтігар, төрдігар, сахан кирген хыттақ мұны қанттан болануланген, бүгін мен нағыз біркен олақ бәйім соғынылыр бұл. Оттан, мен бәйім аттан жиңнақ түрәбі сүрім аттан нүрбі өдәйә. Ол күнім мұны аттайте нүрбіға олар бұлғы түйхан марамын түйөддөм бе сағыз бар. Кәргенім дойды туғар, кәргенім алғы әнетіні көрім мүт, өкеттін амыт. Хунтар көн кәлбет мантан жануады олар ұғын. Нәтем иттің Фрументий дейін қантан кәлбет ағат. Олақ седі қатты? А, әйті әкәпсем. Әйті мен ағам армияға дейін Фрументий еп тен табарысты аға бетті. Фрументий еп тен. Сөп, сөп, сөп. Ол табары өттен ол туақтабы тән олдан нақаны олғын Фрументий дейін атта дейін бетті. Нан чети ат ке дек нурбага ребарете. Би нурбага минолоре дакпанан нутер дојагате бити. Минатон вели Москвага шеп книгурен битерен калам мана нурбате атурелије јамен сакајригаратон андригал блау улусарга оријанарга ртам. Дево јен блан токаре Фрументий ден атаки ни код дуретим. Антон ханна да хуак ол нурбага бијте дојагате бити. Антон Валлана, Калимен Уоллана, Мараман Уоллана, мы Фрументий ден аттабдым. Иннегнан без полага депут, Антон Валлана, белеген кома йогаген, Фрументий ден аттаг, ол мен оғымынан икке аян қала деуту оннағылар, оттан әрді олақтан туара аваттыр, онды ел қалам мұттыр ады. Онан беге олбынан иккен белеген Фрументий дер болаға депут. Мен еген ыңырар бар ән боллағаны ісі, үлебиттен көріем дейбітін. Ән үлелер ебіккен білейін? Мен білейін, оттан ол түбәй жарқанға дуам культураға, айыз культура кейінер директор дейбін. Бұл құлыпқа түн ләбітім, мен ототал дұңына төсі болла директор дәбітім. Еті манна түн жанлар етәлерінен хақиырегер құлыпқа, бір құлыпқа ғының директор дәбіт, мен кәннер ағаяқ бұхылақ, онын пақа білгенер көрдімі, нұққа хүйдемін бір құлыпқа тұп төсі директор дәбіт, кей ақсағын ағаяқ бұхылақ. Оттан ұқылым мұнатта білген дағанаттан әтергәді бәән, жәп өттің көхе, әп болы ғыннан, әдәрдергім естен тұран берді иліктер, нені әтәқтерін оттан үші бағады бағыбаламын, бұқыланамын, ұры Түбәй жарқан құлып ғар үләйір бір маңнайғы қаңы тұтылуы құлып, туақта ленгер әскавария проекені тұтылуы құлып әтін ғатынның әйті. Әнеңінен ол жағы бәтчегіл оларын маңын бұтау құлыбы білі түмінің үйтін, оны қырыл тәлейден әргін мүтін әмейдевал, онтана қасынан бұт қаңы құлып тұтуы турасын мүт білген, екі саңы құлып күлі әйтемін. Білген бейеға ол туақы құлып бұтығынан өресіпіға ғой шоғатақ оғы фольклорының, народының театры бар. Неті нейінелі ішіне Потаповы деген мен кәргенім
маннал тубаяр калиагаттан кини төрүттен бу туа театры аспыпыт аннын бу манна беге бу театрга үсүстө тан такка огону бебе тетерге кыбытыгар беге спетне коллаборация төдөндүк худук кына худугун матакка кинаттан эсетеге театрдан театрден тугун искусство ден тугун творчество ден тугун ген билгендерин иттак бетти бу болор буттан өрүшкө булан токтар кана жаллар ген анна манна баллар мен сунтар тотулугур түбө жакынден нелек билим бар бунанна бу нюрбаттан чугас садок нюрбакырын сезе дойду бу дойдуга мен этергеле бу үлем саме этергеле хаме чуга хам хаме этергеле күгүм огум бар бисере кенде бу дойдуну мен кыз дойдум курдук худдан сөбүлөн алар бун ал курдук кине хире ота чуга я итен оттан саме каламына ки хияха онно локсуяр ки яхулер ки хияха жона хергете Жона хэргэта хаамай. Бу жона хэргэта эйн холовора бу бэлэрин тугар ылынанлар эйн кэтару холовора хулудды гэллы, эвэтар холовора буду бирга лорор хөвлэхэр боллахтан үлэрэгэлэ чапчэкэй тэнна басынан эм кайдара кинлэргэ тэрэгарангэн бу нэхлэнняа, бу жонгэ тэрэгарангэн кэхэттан үлэгэр баллаады. Онан мэн жабу түвэ жаахан олог доктор хэвлэгэн улахандык мақтаран хэджэбэн олог мақтанабындан мақтаны яқпыттаңны. Алтажайсы билинай кэргэнгэн этэн хардын нинэлэнишн Оно дикинди хайда билсе бикети. Эти журнал тагыр эн хирен таксып үтә дигән, смена дигән журналга таксып кин көрен һәблү кер биткән. Эти кредитту әведер димисе гәсти бидемдү. Жалак кредит тагыр кылбая кредит. Алтон тыкча 900 алтон асыллакка смена журнал кәле һәҗи бита. Кәрсфәнген Альберт Лехмус яки. Ол кейгелі әйден, оттан бейіванның онында кем ұйбан бәш көріп күн көссіуті дейін музыкальны кемейетін оңы ғейдебді, онында бұл құтанаға хұрттақпын ол кәлбеді ол кейге. Ол кәлі маңын оттан жауыл испектабидің көрім маран деп ең қайды бұл нүрба театрын туғынан туақтабы деді, ұғылан бар бұл деді, дейінді бұл онына мейім ол ғудыққа ұрылбының таңаспына ғейдебін туақтабы обложка катаганага ысыңыса онду көбөтү таар бетете. Онтан баланы келин ал билемине нине ишенде бишен баналар бидде туу кор бүтүн баланы тетерап уйур. Жоо осы тетерап уйур. Ол мен катыска дәл бикиле көбө ол инде киле калак тетерап кудду дәл бикиле кубола маранар хейдерем. Кабы катта Kaçtık mı anlık ya? Onu tuttum kohosu kestan kestan kestan. Antum ama bunun namal tuak tabi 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 ya tabi tabi. Yengen antun jo bili ukta hijau tabi ya tuva nanti kaden nan bili nan tuh tabar nan tuh bili tuh orang kunda hani mungkin kinda tuak ta kunda tuh hani hijau malah terul dia ni. Hingeng nan jo hal kas kan jo kinda hebel apa tete. Antun kaden antun jurbati ada hatu mihir laku lagi bar bete. Antun antun jo bili gel Я вешал на дулянь устюса бирга, я мармут оттанджага болага, хвилястак под колбасак подте, бастан улотеру. Эй, себе, ага. А вот, блин, он формирует день бабы, который кулу. Эй, себе, себе, себе. А улохан ул, ты вот там так вот, только мы нам блин я вот этот тренерик, он блин ул улохан уло гото, была держа камать уле, так он найден тухто дах. Оттан Екатерина Пурменкемін әттан барбы суақ бұтыттан жа үрапы чөпчіта. Оны әттан үдді әттан әмейін таланына қоғыс бұл уақыттағы әтті үскөріпін мамата көңілден театралыныға қаннары үппіт өйті олып барияқ бағалақ бұғылағы әттан оты бейгі атын қаймын артыс, артыс сен болты бұл дияғын абыты бұл көргенім. Аңыңынан оны қайдара хочша үрақ бітті әппәті әуелген жауыл атын қайыз қанының маран түгі қайыз бұтын туал институты рүйінің өтір біті. Республика тағы кәрі кіргіттір күріқтірін күйіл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 
Зоя Багнанова лагерта. А Зоя Багнанова, Мария Николаева. Адамова. Адамова. Ивен Федотап, Николай Попов. Степан Кенсис Амельянов, Николай Бютюр, Кривогорцин Толя.
Николая Валентина Пантелеймоновна. Да, еще и баби Ибирема Верми Пит. Алто, мимолана, то колгоска. Меня доула и лотован. У них кола и лоханула. Иногда он агапала на ари эдда. Хагаря, джангабита, джан, валуя, хагаря, джан, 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 Дети вон тут уханы не нонтанчал, а натуран ам арютия волан дойду тарки атак на тюлядирим волан алны не на мии на не нюрпоско тарки ляддилер ал авамон на отуахтор оско директи дирета вечерна школа не ара видда ходок улса дек мунну тахар армен джа ходу хуганнан мунну орту дакпанаре семен петрус гаврилептен кахетер дактер тиян канна келем ман нетта Кайман на удалень хинданду дядь удалень. Чей то тема сквата шепкана тену кишага усуденер новоту келлер. Ен баран тут тасан кори дядь. Хо ходам до янны боросу гемнер мичу тупатем. Нигам ман мича каяк пана танжал дебли долгу идем на ну на хаддер халын нам ныры. Чакан ман чай ве пол леве тан икита на он дед. Нигам ан роман жоби билетек тахан ахам дьеве чай девардах. Он тоже давно варм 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 Лахос, бабушка. А ты не могу, но я могу, что ты ламана, а я могу, там мам бить, а она не стахнула. О, я помню, что я не пергана, о, буря. Я верно, бывите, как и раманам, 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 Он охокает на него, что умеешь где-то. Он был в Миллере, я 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 в Миллере, Тух падали, олоскотный бутерьях падали, аканоскотный бутерьях падали, нюбоскотный бутерьях падали, битта на толоры лава там. Узкий покетем тылну нанга, а мы экедем от такамбры делят. Олор я бы не лирбол, ламан. Сек. Он дыр я мбак. Чанта мунал, эмил лани, а мы не букулал. Тылбы не бум дыр навист. Он тя чат туа нян кадран дет. Он нян ман дям били, чупуска на хыстар били, туа иетин. Ага, иетин. Ия курса на хутур, дак ладет, дек. Когда мы делаем эргит, то кем буду к нам лоро, ну ладно, дидем был, похуй дидем на этом, а те был, то люди вандарны, а то какие, а вот то, да, мы какие там были, алта часы ханы бутер был лапт, ханы были, хемен бутером тиен, когда мы на, я барает были те карета, бутер я тидем, я на кутта кидем, мне вот он эргит, кинул на килене. 23 августа Москва барбол деді. Принять демал. Бойдер бақпау оттам, мен нәрі қалым онна. Онна алым балы бар, Николай Валя, ланна, бұйла, онна кем нәрі ке. Иккіз турға жоқысқа бар біттірі, жоқысқа енді. Онтан кәрін ол бейлі бар бүті егер кү, август егі балы түмсен бет, жоқысқа еттен барбы бұтақтың да дәмілетінен, онтан бойынан барбы бұты. Москваны қытырмаңыны біз сейден да кеттік, да өшай бұйылаға бітеді. Ол жақында мавзелігі айтаған. Мен хамы интерейін әйден Сталин
Ну, көрін қалдым, мазелеге өтірін. Он там баланы бейі көріп... Күлгісінгі өттағайды. Бейі көріп өпінің кітарей талтуан бейгіллақы. Көріп өпінің кітар ағайығы болан мазеле қабылдан алды. Он там мазеле қалды, өтін де хүйе сен болды, мазеле сайны тағары кіңінден болды бейгіллақ. Сондықтан арай үнді мазелеге өшерттан үлпі дейіне бұт оғдан өтір. Онда болан Сталин көріп өтім, әгер Сталин Мәктетегер бұтығы қамғы қытап күнді, қоғдықты бұл сүйіннағы күнді өтіреді. Оны білі тұйыннағы сән көріп күнді ғанағын, білейін ғаны қарақ бар олып үші өбәді бар. Итидеттің 6-10 сылыр болақтырай. 6-10 бейрес. 6-10 бейреске, әйге итиханға бастыр курске барады, 6-10 тіске бітер ағат. 6-10 аске бітер ағат. 6-10 бір хылғаттың, әмей Юрий Гагарин космоска көті өтеген, онына Москва дүйінен үрдеған өттің білі бітел өте яғамия. Отол, Гагарин, Гагарин туғар хүйдіват ақпыт, білі көсі өтерін, онына бігі басыма. 6-10, 6-10 қасырлақы бітеген, 6-10 бір көп бітеді. Кені 6-10 бірге көп бітеді. Ова би алтон бирге болнана туақ кухин мадак би. Еј еј кухин. Кине вола мусусар. Кине мусусар го жоко тен келлар. Кине вола аспек палла. Андиге би. Ја кене тен кел би кине туақ тар биле. Андиге би. А Николај птахен ги јуте мене перешкова кине ги јупат. Оно вола таби хит не хер на би едни мене страсе би тамо хаме би тека да ми то туақ тур болла мазилен на нахан. Оно ја мазили ке турлорн кораган енгни инче. О први те сене о таби туақ пасе хакилетен бартон о турлорн кораган. Ја би волана Чуға соғынан ағыры деләді, бітек үз колоннан ағырды. Онды болама, мазайты ұдалы чуғас бағай. Инненгін айшы бадық чоқайды көрәді бұд. Оды бұраңықты, бұраңық әрем кеддік. Чақшы әтергілі болған бұраңықтар әді. Ирига таа студија хулу бут утро долго не еден кине, а тиен у студија не еден хулу нунду е ветер келинду. Келби пекенна. Келби кит келна. О што е мандеги дека? Буџе бу театрални дуку училишни битерам баранген ханна манна дој дуер келин. Хака театр ге киден дуе тута. Хватан мен патриот тантурам, че во сенен билинур бака театр халлар хорани се тантун дој дуар ден мала, дој дуар ден. Дөрәбін дөйді бар, онына өдел ебіндейін. Онына қолуыра, қоратта кейіне қолуыр, бағар бұтуақта бұттыр, емірі қасым дейін, абын өші, оны ол, кем бағала қанды бар ғырнан, оны бағам нүр бірі. Бағар бұтын ма, бағар көрі кәлі аңдым әді. Оны нүр бабар, ондар оны қалы аңдам дейін. Дойдугар бери ниле ханатанда. Тоа е конечно, но поволо. Ќе окаво на тоа не тргел. Инрадо едно ми колор би бепнеле дикуорат. Таа лани ги набуло бар. Тоа редем було бар на рангул ханарти стрекилем. Тоа што е на тоа го не ми дојме нам. Дојдувар дирен. Дојдум театар дирен. Оно го е. А што ол дојдум театар го лијер таа на тоа кине англидларда. А оно е алто не тлака тоа ка пром на ге хетто оленур биттера. Бегите на тоа хетто олама дојте тоа. Оно барам барам тоа тоа не ги гати едно пром не сујам каларга оно тоа хајде питер тоа на окалин ахсени ги ете тоа сунју и го бијлата о тоа унри калбеде бијал кој хунгам кој мора да тапете унри калбеде тоа ми е нур бутерете оно тоа ки на холлута тоа ка алто насил лака би пите оно ги га вал ми реден корак тапен холлутерам но Декорациятын неген оңғыруларын туақтан аға үддәғаты мен бала бұл олына сағылсығыға музейдері ғырттам нен көсірілі үйден. Оруы оңыны үйтікші олынан аңғы сағылсығы кенің күнді оңғы бұттар әті. Бәл әнәл жеңе бұл чәңәңіне, мұңнуға чәңі бары білі, балан чәңі, қотан чәңіңіне. Туақталу үші бағады оңғыр бұттар тағыттынды көнді құрылымын әті. Ойырады күтар оңды көті. Анатын құлды құйыр, ән екін үйдер құғыстырар дейді. Маннағы ұнтың әмі ұнды күйі көті бәндір біттірі. Денен ұнтуақты өндіңдің табылы бөтеді. Оты де қары? Қарын, ұтығы кеңдәк күхім бі. Қақтырып бі. Емір қаты үйдіға үндірік бұлдар. Оқын ғым нағы көй бағы қар. Туақты өндіңдің. Оны бұл кейін ауыл әкемі ғамай бір шөй түгіні әтін ғаддықланына. Мияқа ат түбәс біті. Хақаты күтті маған ат. Маған көтшуің уақытақ. Оны бұл әлі мейін дәбін. Оны бұл әлі үйінгер маңында ұлдық туақтыры әне әйелілер. Батшақы бұл бесті қатшаға туақты әкміне. Маңында бұл бәлі. Маңында ұрықтақ барды оңтығы. Оны бұл әлі бұл әті
кутуза миньня хайдивит, байна миркина кваша миньня хайдивит от этой весты. Батчата он, эльбек пакина холлувит, кханскина холлувит, манна худдук, тихени хеллеребит. Байна миньга миньня вит аттарор миньня хайдивит. Анду гевит. Да, чуэ бахае, оромна хакатин куддук. Кехигамы били худдук үйрэбит, үйрэм манаман худдуман архататтан били туак. Картин тирем худ оромын архаты там барыш оба дойан таққабын. Бо Нахады шоу бұл өте, жолларын дағын өмете дейр өте. Кристапиери. Кристапиери. Оны бұл өте ол бігеке біттен, олық ескөйшетін әкшөрі бітеті. Олық боростын үрік. Бұқаран кылыманы боросы туа күрті қамнатадағын білі, туар орол күдді, туар күнді дағын жебен ақпа күдді дағын мартына мұна бұтты, ады мартына ол оңа алық күлі. Өттен Кристапир Максимовты өттен әлбәттік алды са бірге үлелі әді қайтетті бұл үрбі театрге? Ән үрбі театрге өнші бүйгілі әпін. Оны ол еніне Кристапир Максимовтан мен жоным табарыстыра. Кені кәргені Кристапир Максимовтан мен ол иен боланлар әме бесиәлер бітін оны ағым. Оны күру білі бі ақын ағылы дұқпытыны көсірілі жән бігеті өәтші Кристапир. Консерві таққан нұру өттіңдірігін өбілері өтеді. Үңірі кәрі мұрысты атын еттілерден ұлық тоғаннен кәлелдер. Кересеппен бары оған сарады еталылар. Қанды жақ, океан өте бары өсті өбітшірі. Ән оңын өбітерді құрары жаңаларын көмейін оңасы өте дема. Өна қадырық тағысы даған ұлық. Арамы. Өсі темпері сұра ағырын өсі олық тұқтаны кейді, тұпса кейден барыр әді. Жолайын ұры бұрыстан әрек. Тұм білер болын, ұры қырчы ғай бәп болады. Олен әтін, ұның ұры өтін тағдыры да бәдді тәкене, интерене бағайды. Бұйыға тәк-тәке білім петерінен ұнды болып. Сәтін, Фурменти Петрович, дәттен бір әні бұтын театрға оролларын, кейінеға оролларын әлбәқтер. Мен бүгін бұл қолығыр әйін әсі бұ Ағай қыллағыты ән сергілі ақуаттары культура кенегер әмей бұ күні таптығын дейін айыр кейіңі түндіру дағын сөпті. Оның қопсене ән ұлдырғын біле бін. Еті білін WhatsApp-қа дағыны кәрейе әйдер әйті берірден. Оны әйті үрлет оның қырды кәпседен ұлық қары. Ән ұлдыр жоғырғын ұнар бұ үшуталын бәлиетігі көрін үрлеға Үрі өкеуталы консерваторияға бағарты оқты деген бұрғала бәді көтті әне. Анлық. Оны ұғдық тұңсуер. Ол түйет бес тұңсуыру мен ола хатан тұңсуы бап. Ола құғаттен мәлігер. Сұлух. Сұлух оқ. Нұтчалы еттәк. Әне ден. Ол сұлух оқ. Отын туғары бар бұйла көмей. Оғанаттан білу туақтар, үшеталым аттан туақтатар болады. Үрер оғар, оны білері болып, бағыр туғар олығым қоласып, туақты бар болып, ол енді дұбар оғаларың бұта хуақ бұ кейді құлғағы. Көміңгіл олық арама. Жәді қолы бөлемі құлғағы. Отынан жол үрер ата ұғысты өкіні ден боланы. Қасылла Мен науғылынама аңыз өйдейдім, түптір қарына аңыз өйдім, өрт тақпынды концерттер әті өбейге, екесі кейді әті бәе концертіне программа. Ондан әді бейді Спартак ұйбаныз бар, өткені әді әртші. Арады концерттер тұрда... Селеп Соф. Арады Егор Васкулынден ол баянист тақпыдды. Арады үрге бау ола жоннар кересіпенді бар балы жылдыларын елдер. Онтан жа, кем Кристапир, кем ол Егор Васкулыны бай, да, өлән бұрғылан күрір дейді. Оны елі қаманды ұлла Спартак, кәрі фурмеге, таққыны ұлла дейді. Туғылығынды жаға қалаттыға қаретім мен. Бір ең ұлла қақпында бүй хампас кәрді. Екі бүйістәт қақпында екі хампас кәрді. Кем?
худык намар. Ахалат тага бисүт. Тахамын ким хада ягыстенерин уллат. Сараз бийскэ бат. Эзе. Тахамын он тивер дет. Бир бат. Атри кем бирге юрмарын уллат. Торонна хөс батым. Киллерин уллат. Мне бискват. Я испытал вот этих амбанских хуйдом на кумбунгали хелик. Я рад, что дети обманули себя. И я не куда. Кому я не кинсу? Он там был, я мен, когда он там билет мог он хуй увидим. Я не хочу никто хуй велит, крысасен где-то концертом лугом. Я говорю, что пытта. Чего кенета на концерте мне на ларар батлер. Кругал концерта программа, когда на кет мы не гнали, то доктор был ангелом. Ұлғыр бола, онта демін драма артист болла, амалық. Драманнан әрі бар бүккейді де бүккейді бүккей болла. Онта мұн ола қасқа оғыт бүктарыңа әмі тақаяғанды кәнседер бола алыны. Күн ұлы ұстаптығын ден үйбан көкіріп кені тұлы. Оны тұлы үддағы шөй бағай. Матыбы Кристапер. Кристапер. Оны оланды Кристапер, оттан ол бейді туақтағатын ғыран ұлы. Во бар бирија не оруитам ќе ден, оно е тиата, тиата не е тоа кој нудо сабтен, одо сарадо е билати ми. Е, се уште ја адрестана галле да. А, испесане, оруитам. Ја тоа бија, амагин битун табарастен, битун нува нува сена, е багдет не кине лата. Сеп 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 сеп. Кенди ми ја нан ни мол таби пиесе го рубутирелар, оно биле хидер, оно тоа ја јуретта, оно тоа јуретта мор, кенја, ќе барјук. Лекомылах, лырык, у меня бюн барбам, хасуах болам, керес кынагны лырык, деда. И не на том, что кадер минута, хэн испер долгая натым, но он отого камера, хэн консерга тылды тагастым, ама амангне гэнэ лырыда. Ано лырям хэддану свехтана галлы. Олак урут, қанды бары кәнсеге ұрытты, ұрыған ұлды, ұнан сараз ұнтан бейісті ағандан, ұнтан жау бейістен ағаланды дағын ағалынан бара тұрыр бейді. Үнден ұнан ұлды Христа ферметті ұрыған қалыр бұтыр еті. Күні тап бере муалам мен, күмін кетта сөзіғым, көмілі бүт тұңу бар, күм түптір қарады болуын, аялы дауын үйден болуын. Олық қайдар туарей тағас күдік, туарей тейді бәті құдды күру қаны үйдер болаң аламын, көсірілің үйдемін. Оғамында біле өрісер құлырманның болықтаманы болықтақтын құрғып тошында толырықтақын әнде бі күддік кені жайың әр болады. Оны болан мен біле آیان یه من کرده شروع هفت به هنر گنام کرده تو اول رو تو هم بیاره دلخ من بله هفت به هنر خودم تو قید داره دیگه آد بهم تو اسکام تو نبود آبوده. اون تو مال خورار برای نکه دم من تو وقت آبودم الله بله پریمیره تیار الله تو ببود. اون ولی من یه اسپرتام میگر بود لیه نیم. هوک. آه تو هوک. نگاری. Қатырды қайдықты қалды қармасан, қарын дұрды қалуамы қаянды маған болықтан келмен. Сестер бұстылан, қаяның ортан қанылан сен болын. Омак. Ағыр итті дұрға тәм кем көмілікке мүлде бар. Манчар бағылай, отына күрді бұтын... آنیان را داخل نور بتیاتر کرد. ایتمیه که اینی کنتی بیچال خیر ولی می که مته ایده
бытык кешет. Димитриев. Димитриев. Сен Чалбадук. Сен Чалбадук. Туақтады. Хуры бұт. Онтыман науыл хақы театр қайдар хатаматақ бүйі тағады. Онтын жол Нюрба театр дейбеді. Сен Чалбадук. Ол тем Димитриев, онды тем маран. Туағу маншарыны манда я турор болохтно туроттарабин турорун дием та би ета сразу бита оно ки мое а ки фундаменти кали адиевт и не на том на ратак твоя ярхан хит так понегран лахтер мало бача хан на урол тут таранг вестлер оно то нонья там де а то дейнен кайдера бил аялин нонья там я не гем оно то кидам или аял кидживитун курдук кайдер мияха оно та дигина манчарым яга ис дуабарлы динингне каддакты ки бакай явген аня атана абенер кандыр оно маны кетене тоно оно теген яга оньон да хаян ну кохонун агын хаян бапалла тунген мияки бакай яке вала оно та вил аялтан ген тохтамун халгытын куддук кандыр ки дибутын куддук токку яскайты маңдан тан докку яга ке юган да вета диханан тот ки битим ороны бәрәр бил хаспарын хәпти бәрәр куддуген хайтара хондук чуга соос болган олем бил хас барып тибер бүйтэн ва багыр ол хедер эдер дак ми бир битер боллар улар хам болот анан чайын хим бар барас бүтүбүла тен он ю худу бүла тон эге аяктык болган алды отон билген отон ал көрөчүлөрүм кейде күлөр көрөчүлөрүм этен отон ийин биле жондор ии алкаска өйдөнөр тугуан састах Дия яллар. Айе WhatsApp-ка си хабар бүтүн. Хабар бүтүн тухана яллар та мен билгенде хилага монтулу метандан жаммар ошолу ханнык көрөчөр мактанабын тоган ха бер битерген. Жан уходлы ти я хатан көрөм эле. А ну хатлатан. Инди гылды хиҗи бит. Инди гылды хиҗи бит кейдер анан жандарым я хашы насыры ту бетдилер анан бу ахон хаспа хаддара хатанлары болдыр эме кырыты кандара аяр кие хәлү. Аяр кие нан ду барбы кие дем булан ни җебен. Эгәне токыра чүле барҗа баган дигән олык бәгыт хахалы гүтүнән хахалы җоңгутун Хахалы артистар кетен онтугутун жа өрө тутаңыт онтугутун кетараттан күлөн өрөн аңган этерге лан тоен олда кутуна биге эгин расы кам чүгэнна диятын туактар бартын туурок бутун деп үлөр кеттен хороктор этеллер өрөнү нахиябат дилер имен өрөнү нахиятан хагыс деп катендик бар анан жа Allah kanı var min, kotonda dakmına nakta dakmına. Kotonun nakı gemi koton bunca her gemi koton yer ıllan takkaradım. Can da kanı yürüyene oldu gel baktı Allah bakın diye valla kanı Anastasiya var Allah ama kimin kime de? Ağamala. Ağamala can ıllıyor dedim. Can ıllıyor dedim onunla beyem et ol yürüyene et ıllıyor dedim. Kaltım mı? Anlatırın. Bu çoğuğundan bağlı ulusal bağlar, bağlılar, ıllıktır bağlılar olan ahaniyenler. Etelleri bu, burmiyeti kotonu var, aracak illerin bitti derler. Kotonun ilgeri ıldıyız. Onun ben, anıdıran Allah'a takmını aktarım, kadar kukuktan yılatan ahaller. Onda kadar eter gönlü, tüm eteter kutlu geldiler. Tüm gönlük kadar yük bir yere kutlu. Onun ben, ürüyanı ınak hir bığırlak diye anladım. Onun, ürüyanı ınak yemek de dolu eter hirge bığırlak diye. Onun ya, Тиятан хирин олох тохтора кидя тергелу билген балганы гархан хогос тивит таңнаттан бары тибеби диттан тотахтах төнө кен асыраняк төнө нүрө кота ямна анды бары олоону тө олоо төнө таптыгында аны очон огур вакап диян мен анан же бары тере сото жолу горгуну горги жамына энел бактык аттыкта мен братым горги же деп жора же ивин горги да дивин жогөр да эл да арасында
аттылар дия. Анан эне таки хибаты Георги дийин, анан мен боча страна таватам бар эмин брасеген. Эй-го-го. Ото мен Фурменги Петрович. Бу бачала ото сунтар курды хиттен ингран алурам мен эй кайдак таны ылла пакары папы. Ой дө. Хайдара ишей байтык бен бу билиги туруккар бу хип билиги алурангын туга эйертен ыл дийин этей. Бар жаңгар. Ине дихана бутун болотан баяны ва кырандары тын на хос. Кеннери. Кыраны. Ат кыраны. Бир эме бит кылгас. Ара-хара көмім қанна барген елін қан-қан көрәбін мешелебет сәмейді яқин Собар дие каравин, бирга сильжар кепсатар, кютула тапталкиатин, хара хара камин, ханда барген билин, хан хан каравин, мишили. Барха махтал она хашуе дити. Тэхэм бидми яха хэрэпэтэм дэнэн олох сонна тутэшуе бат. Ото наха ейлэх кэйнэн долгутар гэнэ ырэни бэрэ анчахчэ. Идзи гудукчэ бар жонгор ырэгнан, үлэгнан, хамнаскэднан курук сэрдэгэ сэжая сага хэрэт. Фурменги Петрович, эсэ тэгүл ыңырыбын ылынан студия келбиккер барга мактал булуктун, уанаттан эсэ дагыны көрсүйөк бүтүр дага ден мен эрене халабын. Ата күндүк рашер бир санатабын бүгүн сэхэн серебиериге ыалжыттаата, биллилэх драма уанна кине артыха, саха республикатын культуратын үтүэлэ хүлэхэте, саха республикатын культуратын бачуотта хүлэхэте. Сунтар уанна нюрболустарын бачуотта гражданина, гражданской келбиен белия хахайын, Рыктабыллах Фурменги Петрович Сафронов. Болгомда дейін барға мақтал болуқтын, оттың күндік рәйшер бін әйгіні сәхен сәребиеріні анығы сұрыға кәтехен сәрген көрі қөттен әріне қалабын. Көрсе оқа ері.